Mapya nga dumog. Pahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na mga oras na kakabsat, alas 5:50 iti agsapa. Naimbangal daw kakabsat iti Biyernes may kapito iti mabilang iti bulan iti Oktobre kakabsat. Kumusta? Iti agpat na nyo kasi nanama ang kakabsat nga nakaringting nga daan man rag orag sa kadag iti puspuso tayo kasi sarang tenteng manan iti daytoy nga aldaw kakabsat ket ti kararag ko aging gan iti agmalum kakabsat agbalay tayo nga sumaranget sanguan iti daytoy nga aldaw babaan gaputa ti apo da kada tayo kang runaan na iti daytoy nga gundaway pagadalan tayo dagiti sasauna makipagpasit daytoy nga programa ti agsapan apnon iti namnama man ipud Lunes aging gana iti Biyernes iti daytoy nga stasyon 1143 DZMR Santiago City tinarag sa kamang kabkablao kada kay iti aldaw iti Biyernes Lawrence Salazar. Sigurado kakadim, di pa na Kristiyano, amyat pang maneknek, nga makita biyag mo. Di nalikod ang kadim, dagiti pispisyon, arak sigarilyo, uray pa'y sugalan. Kakadim, di pa na Kristiyano, amyat pang maneknek, nga makita biyag mo. Kinalikod ang kadim, dagiti pispisyon, arak sigarilyo, uray pa'y mama. Sigurado kakadim, di pa na Kristiyano, amyat pang maneknek, nga makita biyag mo. Di pa na Kristiyano, saan lang nga sao, di ket ipakita, iti aramid mo. Kababalin nga nabalbaliwanen, manipot inawat mo ni Jesucristo, manipot inawat mo. Alawen kakabsat, sigurado ka din nga si kakat Kristiyano dayta iti may isang kakarit ka datay iti dayting daw kakabsat. Well, agyaman tayo iti daytang kanta ya. Ket naado ti Biblia kahit kung makipaglukat iti libro iti Salmo Kapitulo 3, versikulo 2, 1 aging gana ti 11. Wala na iti libro iti Salmo. Psalm chapter 3, verse 2, 1 to 11.
Nagasat iti tao napakawan dagiti basol na kinapunas dagiti salungasing na. Nagasat iti tao nga awan iti ipabasol ni Yahweh ken kuana ket awan iti kinasikap ang masarakan iti puso na. Iti jak impudno dagiti basol ko na utuyanak iti agmalmalem. Aldaw aldaw ken rabii adinusdusanak na pukaw anaming pinsan iti pigsak kas panagpukaw iti linao iti kalgaw. Verse 5, impudnok ken ka dagiti basol ko, jak ilimod dagiti labsing ko. Ingked din ko nga ipudnok ken ka dagiti basbasol ko. Kinunak ket pinakawan mo dagiti amin asalungasing ko. Ngarod dagiti nalinteg at tao nakaragrag agkarkararag da kuma ken ka iti tiempo iti karigat da. No umay iti dakkel alayos iti riribok dinto dumanon kadakwada. Verse 7, sika iti pagkamangak iti riribok salakniban nak ipigsak nga ikanta iti panangisalakan mo agsipud ta daak iti panangaywan mo. Kuna ni Yahweh, idalan ka iti rumbeng apang naam, isuro ka kin inka balakadan, di ka agbalin anang nang akas iti kabilyo, wenumulo amaikan iti rienda, tapno maiturong iti tao. Verse 10, dagiti na dangkes adu iti sagsagabawen da. Ngum dagiti agtalag iti apo, sa lukuban iti di agbalbaliw nga ayat da. Madaydayaw iti apo kadagiti nga sasauna nga intay binasa manen kakabsat nga intay balunan manen iti dayti nga weekend wenno iti dayti nga aldaw. Malagip ko lang kakabsat iti nga agdadamo nga mangagtay dati cellphone. Aya. Umunang rumor dagito nga cellphone siyempre maragsakan tayon. Antay nga kasapulanen iti antay makasapulanen day kung kunadang agpa-connect pa, dati wirings na. Kasi ay, kahit uri man pa'y nangina. Ita di nga gundaway kakabsat, talaga karkarigatan tayo. Iti makaadda, iti maadaan iti cellphone gaputa, ang runaan na dagi dati ayatin na iti biyag, iti balasiw iti tao, tapno agkaroon da iti connection. Uri kasano kangina da di, lain da. Narigat mo ti nga tiyempo ti agpakabit iti telepono ide. Kat kalpasan iti sumagmamanong atahon kakabsat, naglabas iti manong atawtawan, anya iti napasamak. Medyo napukaw dagiti olden kat talaga nga nag-upgrade dagiti cellphone. Ang gana iti dati nga gundaway kakabsat, mabalin adda ti kamera na, mabalin mo makitungtungan. Aya, kadagiti ayatem iti biyag iti balasiw iti tao face to face. Kat halang nga di kakabsat. Mas adu pa iti mas high-tech tata. Aya. Kung baga, makita tayo kakabsat kat hantay nga, dagadi umuno na, hantay nga mapnag, tatabanan, at dati kastoy nga banagan. Awan kung baga, awan iti kadwan awan satisfaction tayo kakabsat. May isa kadagiti parakot tayo. Kasi agbirbirok tayo kakabsat, iti panakapnag iti daytoy. Kat hantay nga masapulan iti panakapnag kadagiti napisikalan kakabsat. Ayan, napisikalan o na materialan nga banbanag. Agsipot iti pudpudno nga panakapnag ket umay kada tayo, babaen iti na spiritual nga kasasaad tayo. Ayan, from dadi ko kuna 3310, then nandyan na yung mga iba't ibang branch ng mga cellphone. Ngayon, dapat iti mas kayat tayo. Ayan nga, ibagamlaan ket agparangan kes laksjay. Ayan, kapsat ti salmo nga binasa tayo, ket maipapan iti panakapnag iti na spirituan nga kasasaad ti tunggal maysa. Aya, iti kinapudno na iparang nakada tayo iti no kasatno tayo kakabsat nga madiscover iti pudpudno nga panakapnet. No iti dayto nga kanito kakabsat makitkitam di tabiyag mo nga kasla awaran iti panakapnet ket kasla saan ka nga maragsakan iti kasasaad iti biyag mo. Aya, adda iti mabalin nga maadal mo iti dayto nga pagadalan tayo kakabsat. Saan ka di no duma, adamot kanyang aminen, magatang kumat aminen, adamot tilugan ko, ada napintas nga balay ko, ada iti taltalon ko, ada business ko, kasla kurang pa eh. Well, da dito pagtungtungan tayo kakabsat, no kasat no nga pilapan da GMT nga itapasit iti biyag mo, nga birbirukan na ti kurang pa eh, kapsat. Kat maadal tayo, mabaling nga maadal tayo, wenno adda ti maadal tayo, iti pagsasaritaan tayo, iti dahiting aldaw. Now, kaya't kung kitahin tayo man, iti dahiting nga sasautin ni Ari nga David, kat adalin tayo maipapan iti panang discover tayo man. No kasatno tayo nga mapnek iti daytoy nga panagbiag. Ket ti kararag ko kabsat tulungan na tayo iti Dios nga masarakan iti daytoy nga kasasaad ti panagbiag tayo.
Ayan, no adda kami adda latang adat kumbaga adat ti uwang iti puso ken panunot tayo nga iti mabalin lang nga makapdeg iti dayta kakabsat mang fill up data nga empty dita ket awan sa bali ni Apo Dios wenno banbanag nga na espirituan. Iti kinapudno kabsat ti panakadati ni espirituan nga panakapnek nasaya at launay nga kitahen tayo man ti kasasaad ni Ari nga David kakabsat iti naisurat daytoy nga libro iti Salmo. Nagbasol isuna kini Batsiba. Kastamat iti asawa na nga ni Uriah ngayon papatay na. Inaramid dagito ni David nga basol ket kayat na nga kaluban. Binalaagan isuna ni propeta ni Nathan ket talaga nga dimawat iti pamakawan. Kadagiti nga tiyempo nga insurat ni Ari nga David iti Psalm 51 ket dito nga inwaragawag na in-express na kakabsat dagiti naharabid na nga panagbasol. Panagdawat na iti pamakawan iti ari na nga isuro na dagiti managbasol iti pagkumiso nga dalan. Ket ti fulfillment na dayti kakabsat ay iti Psalm 51 ket makita tayo masarakan tayo kakabsat iti Psalm 32. Ni Ari nga David ket may isang nalaing kumakanta dayta naindaklan nga ari naindaklan nga sumursurot iti Dios ngem isukat may samot laeng nga naindaklan nga managbasol kakabsat. At iti may nga banag nga isuro kada tayo maipapan iti basol ken no kasatno tayo kakabsat nga sangwen dagitoy. Anya iti kunana kunana di binasa tayo numan pa iti basol sa lungasingan na paglabsingan na ken kinasikap ket pasitin na iti panagbiag tayo mabalin tayo met nga pagbalagyan dagitoy. Ket no masursuro tayo kakabsat nga idatag dagitoy amin. Idatag tayo amin iti Dios. Isu kakabsat iti tulbag iti na espirituan nga panakapneg tayo awan iti sabalin kakabsat nga mabaling nga mangpeneg iti na espirituan nga panagbiag tayo no di iti Dios nga pagserserbihan tayo. Anya ti kunana kadagito nga na espirituan nga parikot dagiti basol tayo ket mapakawan. Daytoy nga sao kunana maikat wenno mapunas nga maminpinsan maikat dagiti naglabsingan tayo. Dagiti salungasing tayo ket mapunas mabalin iti Dios nga mabalin nga iti Dios ilimang saan nga makitan dagiti banbanag nga pakaumsyan tayo dagiti pabasol da kada tayo ket nananay nga mapakawan tayo ket saan tayon to nga masungbatan ken pulos nga hantayon to mailimang dagiti nga basbasol nga da kada tayo mawayawayaan iti puso tayo manipot iti kinasikap ken agbalin tayo kakabsat nga napudno iti Dios. Dagiti may nga role iti Apo talaga nga palutputon na dagiti basol ikonbinsar na tayo kakabsat nga ikas mo ikatan iti dita puso ket dumahot ket iti pamakawan iti kenkwana iti pudpud no kabsat nga panakapnek ket iti panakaadda iti puso nga nadalos panakaadda iti napakawan a puso ken pudpud no iti sangwanan iti Dios. Ni Ari nga David kakabsat napadasan na iti kinalawak ken kinaunog iti basol ken kinangato iti kinawadwad iti parabor iti Dios. Napadasan na dayay both. Kunana ni Ari nga David iti na espiritual nga panakapnek masarakan into no addaan tayo iti na espiritual nga panakadalos. So, no addaman dagiti mulit iti puso tayo kakabsat hanto nga umay iti panakapnek tin espiritual tayo. No adda dagiti iduldulin tayo nga basbasol kakabsat. Api kami kayat tayong iduldulin kit mabalin tayo mat nga ibaga iti Apo. Apo pakawanan na ang mga marites ni Apo Diyos. Ang mga chismoso tapno waraghawag na dayta. Between nyo kini Apo Diyos lang, Lord, dumawat ti pamakuan, tulungan na nga ma-overcome daytoy. Ang kontrol ulitinan ko na Apo in saom daydi nga si pupuso kakabsat dinggen na kay ti Apo. Ngayon tuno naawatan tayo nga datayo ket pudpud no kabsat nga dalusan ken napakawan iti Dios nga dagiti nagbasulan tayo ken kinaadayo tayo ken kuana ket inna nga sinango ken inyornos ket amin nga mulit nga adda kada tayo kakabsat napukaw dan mamati ak kabsat nga maaddaan tayo iti pudpudno nga panakapnek kental na kadagiti puspuso tayo. Di ba nagpintas kakabsat iti waya-waya makaturog ka nga adda iti kapiana. Anya ti kinunana iti umuna nga Juan kapitulo 1 bersikulo 17 ket iti dara ni Jesus nga anak na ugasan na tayo iti amin a basol. No pudpud no kakabsat nga naisalakan ka ket adda iti pudpud no nga relasyon mo iti Dios. Napukaw nga mamimpinsan digiti nagbasulam. Saan nga mailibak no apay nga ni Ari nga David inwaragawag na nga dagitoy nga tattao ket na
nagasat, naragsak. Dagitoy taktaw kakabsat nga daan dati na espirituan nga panakapnek. Iti pudpud no kakabsat nga panakapnek saan mo nga mabirukan kadagiti babalay nga dadakkel napipintas ken adu nga dagdaga adu nga kwarta wenno anyaman pa nga sanikwa. Masarakan iti pudpud no kakabsat nga panakapnek into no maamwam nga dagiti basol tayo. Basol mo, basol itong galmaysa, ket napakawan kakabsat. Aya. Nagiti nagkurangam, mabaring nga napakawanda. Aming nga panaukom, maramid ga po iti basol, ket napukaw, napakawan tayon, iti agnanayon, madaydayaw iti apo. Nagpintas iti rikna, nga makunam, amok nga, adda nga mintirag o kadatay kakabsat, into no napakawan tayon, ken amutay nga awan iti basol tayon kakabsat kini Apo Dios. When i-commit nga basol. Nga man kung may ibagbaga kabsat nga basol ti maadaan ti napintas nga balay, naadaan ti kwarta, no, blessing dagiti kakabsat. Ngam ti kahit ko nga saon, hantay nga masarakan ka dagiday. Nga man banag iti panakapnag iti na espirituan, nga man banag kakabsat. Blessing dagiti, nagaasat tayo kakabsat, taada dagiti nga parabor iti apo. Ngam, hantay ko nga i-focus amin dijay kakabsat. Gaputa na idumdumat na espirituan nga panakapneg tayo. Kung naktatay, iti pakasarakan, iti panakapneg, iti kararwa tayo, awan sa bali, no din ni Apo Jesus. Kung nagpintas nga, maamuan nga napakawan tayo. Aya, napukawan dagiti basbasol tayo. Kan anyan nga rag-o ken ragsak, nga adda kada tayo no kasi kakabsat. Iti panakapneg, umay, into no dagiti bibiyag tayo, ket sililinteg, iti sangwanan ni Jesus. Amen. Now, kasat nung garot iti dalan, iti panakadati na espirituan nga panakapneg. Iti verse 3 and 4, iti jak impudno dagiti basbasol ko, nautuyanak iti agmalmalem, kuna na, aldaw ken rabi dinisdusanak, napukaw amamin pinsan iti pigsak, kas panagpukaw iti linnaaw iti kalgaw. Adda kakabsat, iti panakadusa, iti nga nagbasol ni Ari nga David, gapo kini Bathsheba, pinadas nang idulin dagitoy. Ket nagbalay gimot iti sumagmamanong aldaw, sabihin natin makatawon. Ket idi nga nagbiag ni David nga adda idulin ng kabasol, nagbaliw isuna. Kasuldado nga napukaw iti pigsana. Kasumay sa nga kumakanta nga napukaw iti kantana. Kasumay sa nga nalinteg nga napukaw iti panakapnek na. Nagbaliw nga maminpinsan iti biag na. Kas demteng iti panakadusa ken kuana gapo iti basol. Napukaw ni David kakabsat iti talna rag-o panakapnek. Gapo iti dading selfish desire na. Selfish nga tarigagay na iti panagbiag na. Ken syempre iti basol na. So, no makita tayo kakabsat no adadagijay kasay, sinayang natin yung mga pagkakataon no adamot laeng iti tiyempo tayo kakabsat. Nga dumawat iti pamakawan, iti apo, apay iti salimut-mutan tayo, apay iti idulin tayo. Ang kade, ni David napukaw amin. Ori da tayo kakabsat. O si ka nga leader, iti church, kas marigan, no dati iduldulin mo nga basol. Ket agtakder kay di sangwanan. Yes, makatakder ka. Makatakder ka kabsat. Ngem, dagiti agdingdingeg. Dagiti agdingding nga makaamu ti basol mo kakabsat mablebles na nga ta. Uri si ka, hangka katang guilty. Nga hangkay nga agbasbasol kakabsat, tabawol ti agbasol, ngam di ka unggam ti pusom, kat adamag gayam ti mararamid nga something. Ang kadi na pinpintas si agtakder di pulpito, agshare iti sasao ti apo. Uy, nagbiag, kunak naman lang ang mga amin tayo kit agtaktakder nga agshare iti sasao ti apo, uy, na magidaldalan iti kapilya tayo. Iti panagbiag tayo kakabsat, saan ka din nagpintas, numawaya-wayaan tayo. Ang ka din nagpintas, no awan iti basol tayo. Ang ka din nagpintas kakabsat, nga daan tayo nga nagapukin ni Apo Dios. Na nga ito iti imbayad na, iti nababa kakabsat nga tukad, iti panagbiag na ni David. Masapol nga masursuro dayto nga kinapudno no sikakat anak iti Dios awan iti rag-o kakabsat iti basol dagiti anak iti Dios. Ipagkatayo man awan iti rag-o iti basol dagiti anak iti Dios. Ngem nakaanak ni Dios ti Dios kakabsat sad mong ibagbaga daytoy. Ngem kay nga ulitin kakabsat. Awan ti rag-o iti basol dagiti anak iti Dios. Masapol kakabsat nga ipudno tayo dagiti nagbasulan tayo. Idi nga sinango na ni David iti basol na nan anay nga nadalusan isuna iti sangwanan iti Dios. Linukatan na iti puso na iti Dios.
nga addaan ti kinapudno ket awan iti indulin na. At dagiti banag met kakabsat, nga hantay nga malapdan iti agbasol. Ngam amom na nga basol, ni Apo Diyos met ket kanayon nga naka-open. Kanayon kakabsat nga nakalukat ti ima na tapno pakawanan na tayo. Ngam no kay kaya't mong aramiden data. Aya, at dagiti rason no kono daduma, uri man ta mamakawamot ni Apo Diyos, uri agbasolak. Aya, uri agbasolak tatta okay lang. Tapakawanan nak ni Apo Diyos, ibaga keng kakabsat, awan pa itinatalgad nga relasyon mo kini Apo Diyos. Kasama lang tasawam dagiti dasawa na. Aya, gapot pang makawan ni misis mo, agarami daklat iti kay kaya't mong aramidanan. Kabsat hamo nga pudno nga ayatin isuna, hang mo nga pudno nga ayatin deta asawam no kasjay iti pampamayap. Kasjay mo't kadatay kakabsat. Hantay nga pudno nga ayatin ni Apo Dios. No iti pagpanpandagan tayo kat merciful mo't isuna. Agbasol tayo tapa mamakawan mo't. Awan iti pudno nga natalgad nga relasyon mo. No kasta kakabsat. Daytay iti mo unang addang no kayat tayo kakabsat nga maadaan tin espirituan nga panakapnag. Ngayon no nagbasol tayo iti mo unang nga umay iti panunot tayo kat ilimeng tayo. Dayta kas iti inaramid ni Ari nga David ngem among kadi kabsat awan ti maaramid na ken kadayta. Virgin na kapay dayta kakabsat. Maperdi ti amin mo spiritual, physical, and duma pay kakabsat. Amo na iti Dios. Amo iti Dios ti aramidin na. Aya, amo iti Dios iti adda diti puso tayo. Amo iti Dios iti aramidin na para kada tayo. Amo na dagiti panpanunutan tayo ket sikikita isuna kadagiti banbanag nga aramiden tayo tapno ilimeng tayo dagitoy nga basol kakabsat nga makitkita amin iti Dios. Saan nga sungbat iti panangilimeng kabsat ipudnom dayta. Ipudnom dayta iti Apo kakabsat kun nagtatay nasaya at launay nga pagibagaan iti Apo. Tahaan met hanamet nga ibaga iti sabali. So anya digiti magunod tayo kabsat no maadan tayo tin espirituan nga panakapnek. Iti verse 6 ken 7 nan anay nga panangayman iti Dios. Amen. Ngayon tuno addaan tayo kabsat iti nasinged nga relasyon establish dayta nga relasyon tayo iti Apo. Umasidig tayo ken kuana intuno sumango tayo iti tiempo iti riribok ken panubok nga umay kada tayo. Kaya masarakan tayo ken kuana iti amin nga kasapulan tayo tapno mailapaw na tayo iti peggad. Tapno mabangaran tayo, tapno maikan tayo iti rag-o. Umay iti riribog ket pakarigatan kas agbibiyag tayo diti lubong kakabsat. Haantay nga maliklikan dayta. Ay amin tayo makapadas iti riribog. Amin tayo makapadas kakabsat iti panlubog iti biyag. Ngem dagiti anak iti Dios nga makipagpagna ken kuana agtalinaeddang nga natibker ken saan kakabsat nga magunay dagiti nalinteg saan kapintasan launay nga datayo kabsat nga agserserbi ti Apo adda iti Dios nga mabalintay nga pagkamangan. Ibaga ken kakabsat uri man no pastor ka uri anyaman nga posisyon mo iti spiritual kakabsat hantay nga exempted iti riribok. Ngem adda nga sikikita iti Dios ket ilapaw na. Mabalin na tayo nga ilapaw, mabalin tayo nga pagsanggiran kadagiti tiyempo nga makapadas da iti riribok. Yun po yung advantage nga adda tayo kini Kristo, nga mamatay tayo kini Apo Diyos kakabsat. Iti verse 8 kin 9, idalan ka iti rumbeng a pagnaam, isuro ka kin inkamalakadan, dayto iti kari iti Diyos kin ni David kakabsat, ket mabalimmet nga ikari na iti tunggal maysa kada tayo. Aya, iti verse 10, iti panangipahay na, iti na idumduma nga talna. Makita tayo kakabsat, dati peace, ngayon pahay na. Amo tayo nga kadwa tayo iti Diyos kat awan ti rason nga madanagan tayo. Agsipod ta, adda nga kumuykuyog kada tayo iti talna. Kumuykuyog iti talna kada tayo kakabsat. Yung verse 11, adda iti rason nga agdayaw tayo iti Diyos. Aya, dagiti agtalinaed nga makipagna iti Diyos nga addaan kinadalos. Ket adda iti rason nga idaydayaw da iti Diyos. Nya ko nan di Psalm 32 verse 11, aya nga mabasa tayo. Da kayo analinteg at tao, agrag-o kayo iti Apo. When agrag-o kayo, gapo iti inaramid na. Agriyaw kayo iti ragsak, da kay ano nga na imbag, iti panagpuspuso na. Ayat iti kabsat, no awanan ka, iti talna. Kin awanan ka iti panakapnag iti biyag, iti dayting aldaw, kabsat mabalin nga saan ka pa'y nga naisalakan. When awan pa iti natalgad, nga relasyon mo iti Apo. Awan tina espirituan nga panakapnag king ka, aging gana, nga awan iti natalgad na sayaat nga relasyon mo iti Dios. Awan iti anyaman nga gatad iti kwarta kabsat. Awan iti anyaman nga gatad iti kidabaknang sanikwa wenno ragragsak nga mabaling nga makapnek iti pusom kakabsat. Masapol nga maisalakan ka tapno mapadasam iti pudpudno
nga panakapnag ken ti kung kuna tayo nga talna. Mapalimot ka kabsat nga naisalakan ka ita. Ngam adda iti duldulin mo nga basol di tabiyag mo. Umasdig ka iti Diyos ka kabsat. Ipudnom kinkwana ket iwaksim da iti nga basol. Amok nga ipaayan na ka iti rag-o ken panakapnag. Hamo nga orayanan ka kabsat nga maperdita biyag mo. Hamo nga orayan ka kabsat nga marakrak pa iti pamilyam. Hamo nga orayan ka kabsat nga maperdi ti relasyon mo iti pamilyam. Karubam ken kadagiti padang na mati kabsat. Umasdig ka kenkwana ket palubusam nga agari tabiyag mo. Aminem nga nagbasol ka ket dumawat ka iti pamakawan. Kas jaylaen ka kabsat. Naimpusuan nga panagdawat iti pamakawan. Idem amin dagita nga dadagsen mon kakabsat kini Apo Dios. Agur uray kan ka. Amok nga hantay nga makatal na. Awan ti direction ti panagpanpanunot tayo. Nadagsen ti barukong tayo nga maturog ken kasamot nagring no ada ituldulin tayo kakabsat. Ket anyan nga rag-o ken ragsak into mawaya-wayaan ka. Ibagak ken ka umay iti rag-o, umay iti ragsak, umay kakabsat ti presensya ti Apo nga manglapunos ken ka into nawaya-wayaan ka, ken nabalbaliwan ka, nawaknitan ka, manipud ka dagiti iduldulin mo nga basol kakabsat. Aya. Ken mabannugan ka. Dayta tinakita tayo kakabsat. Well, napadasan tayo amin dayto ibagbaga tayo kakabsat. No adda iduldulin mo nga basol, mabannog ka. Aya, kahit mong gortigas jay. Siyempre haan, iti purpose ti Apo kada tayo kakanayin tayo nga gragsak. Aya iti sidong na, kanayin tayo nga agbalik nga productive, tinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Aya tayo kakabsat adda ti Apo. Nga kuna na, umay kayo da kay amin nga madagdagsenan. Kuna na 1 Peter chapter 5 verse 7, umay tayo amin nga adda iti dadagsen na. Ipaay na kada tayo kakabsat. Iti panagina na. Ipaay na kada tayo iti rag-o. Ipaay iti Diyos ken kakabsat. Iti kapya, iti dayto nga gundaway, no ibagam kenkwana. Dagiti anyaman nga nakabasulam, basit man wenno dakkel dayta, no isu ti mangriribok ken kakaabsat, iti dayto nga aldaw. Ni Apo Dios si uuray, agur uray nga dumawat ka iti pamakawan kenkwana. Ket ipaay na, iti pudpud no nga tal na nga nagapu kenkwana, madaydayaw iti Apo. Dawatek man nga agtamad tayo iti dayto nga gundaway. Agyaman kami Apo ti agtultulo nga rigta. Intarigagay nga ipaay mo iti tunggal may sakada kami. Numampay adu dagiti nagbasulan mi ken ka Apo. Adu dagiti basbasol mi Apo Dios nga naikumit ken ka. Dawatek man iti pamakawan mo Apo Dios iti daytoy nga aldaw. Tarigagayag Apo Dios nga aming nga dumdumneg iti daytoy nga aldaw ket mariknada Apo iti presensyam o Lord God. Mariknada Apo iti pudpudno nga kapya. Apo kun biktarom man ti tunggal may sakada kami. No addaman di dulduling nga basbasol Apo Dios ti kaunggan iti puso mi. Kaya't mi Apo Dios kaya't mi Apo Dios agragsak dita sidong mo. Kaya't mi Apo Dios agbaleg iti daytoy nga aldaw. Apo pabalgam iti pamati dagiti anak mo iti daytoy nga kanito. Iparukpok mo Apo Dios iti Espiritu Santo kastamot Apo iti rag-o kadagiti puspuso mi iti daytoy nga aldaw. Apo masarakan na kami kuma nga agbibiyag nga makay-ayo ken matalik. Ken mapmapnet kadagiti parabor mo iti inaldaw-aldaw Apo Dios. Idaton ko Apo Dios kadagiti bibiyag mi. Iti daytoy nga aldaw. Idaton ko ken katirigrigat saksakit problema dadagsen ken anyaman pay Apo nga pakariribukan iti tunggal maysa kada kami. Ket Apo Dios agbiag kami nga sibibileg, agbiag kami nga daan ti rag-o ken ragsak Apo Dios. Nga nagapuken ka. Madaydayaw ka. Agyaman kami iti daytoy nga aldaw. Iti amin ken ka amin nga dadagsen dagiti kabsat nga dumdumngeg iti sibay iti radyo da uray pay kadagiti adda ti live streaming. Kukuam amin nga dayaw gloria Apo Dios iti panagbalay mi iti daytoy nga aldaw iti naga ni Jesus. Amen. Thank you Jesus. Thank you Lord. Tinubong ket padasan na magpanag ti karawang agbiro ka dito'y lubong em din met masarakan awan pudno nga pakap na kam enggat Apo ti masarakam ni Jesus laeng makap na kararwang ni Jesus laeng makap na kararwang isulaeng makabalbaliw ibiyag mo
Sakat pudno nga tana ayat rago pay inayon na ni Jesus laeng makap nagkararwang. Alawen, pudno sa sarita na iti dayta nga kanta kabsat ni Jesus laeng ti makapnek iti kararwak. Well, good morning kada kayo aming adda kadag sibsiba iti radyo da. Kahit mga ibaga kabsat nga aging gana iti 14 kakabsat kanya ang manggagan iti PKB hanggang alas 7 tayo lang. Agresyum to manen into alas 5 into numalem kakabsat. Well, good morning kada kayo aming kini sister ko nga Shirley Salazar Blanco, kini Ma'am Lourdes, good morning. Grace Navarro, good morning pastor ko na namin. Sister Wilma Rivera, good morning pastor. God bless you. God bless in your family. Ami Canuto Ruiz kuna na kurang tiko obra kuna sa tayo. Blessed morning po pastor, watching from Burgos, Cabarugis, Quirino. Kini sister nga Joe de la Cruz, kini Sir nga Pedrito Daliego, good morning. Kini ori pa kini Ma'am Nancy, good morning po. Kini Tingalina nga Valentin, good morning. Sister Joe de la Cruz, good morning pastor and family. Kini kumpadre nga Alex Fernando Ritua, good morning po pastor Lawrence, pastor Joy and family, and all avid listener of this program. Wonderful program, God bless us all. Kini sister nga Ingracia Daliego Aliado, good morning po. Regine Adlus, good morning. Jennifer Caro, sister nga Ingracia, blessed morning everyone. Kuna na Felican Las, good morning pastor at sa inyo lahat sa 1143 DZMR. Rani Solbita Bernabe ko. Good morning po pastor, watching from Santa Lucia, Kawayan City. Kini Ma'am Miriam nga Perez, magandang umaga po. Belated happy birthday pong ma'am. Ang ating pong dating pong asawa ng station manager po natin dito sa 1143. Good morning Ma'am Miriam. Oripay kini Sister Meryl Sumera, good morning pastor and also your family. God bless everyone. Ma'am Rubilin Darok Agustin, good morning. Evelyn Ramos, good morning pastor to everyone. Elvira Estabilio Apangan, good morning pastor and to everyone. Mylene, good morning pastor. Leonida Laitan, amen. Jennifer Diga James, good morning pastor. Ma'am Rubilin Darok Agustin, praise God, have a blessed morning pastor. And Pastora Joy, God bless. Pastora Mercedita Magno, blessed morning po. Happy Pastors Month po, pastor and Pastora Joy. Thank you po sa mga sigasig nyong nagbabahagi ng salita ng Diyos. Madaydayaw iti apo. Thank you kastamad king ka, Pastora Mercedita. Ini sir nga ang Arte Deha dita difun Quirino, good morning kada kay amin. Si Edwilin Mariano, good morning pastor. At sa atin lahat na nakikinig, God bless us all. Maraming salamat po sa mga na-share po, na-share muna naman sa amin. Hanggat hindi natin maihingi sa Panginoon ang kapatawaran, lahat ng Panginoon ang kapatawaran, lahat ng nakatago sa ating puso, di natin kailanman makamtan ang tunay na kapanatagan. Pudno dayjay, totoo po yun. Meron Sumera, good morning. Gemma Salvador, amen. Akin ni Sister nga Jody Lacruz, pastor, nagmayat to yung sermon mo. Okay, madaydayaw iti apo. Sister Mylene, Hanina May Duria Aspiliaga Tukay Kunana. Sister Elvira Apangan, amen. Sister Ingracia, amen. Sister Shirley, teacher, Ma'am Shirley Dumon, kunana Blessed Friday, pastor and everyone. Kini pastor nga Ray seremonya, Madam Amot Ngeg Buybuya, o repay kini Milbert Agkawili, amen. Mapabilig kami manen pastor, iti sao, iti apo, ni Apo Dios, watching from Zalgamo. Marvi Oligario, na imbag, nabigat pastor, Feli Canlas, kini Sister nga John de la Cruz, praise the Lord, pastor, makapabilag to yung sermon mo, pastor, God bless you always. Meryl Sumera, praise the Lord, amen. Grace Navarro, Quijano, amen. Hamina Gabrielo, okay, amen. Kuna Ma'am Rubilin Darok Agustin, kini engineer nga Pablo nga Simpliciano, dita Vira tayo nyo engineer. Good morning kada kayo, amin dita Roas Isabela. Marisa Madriaga, blessed morning pastor and Pastora Joy, glory to God. Yes, amen. Thank you, Lord. Kuna ni Marisa Madriaga, Filamer de Jesus, amen. Angie Opiano, God bless everyone. Jim Rose Ramones, amen. Kini Tita Arlene nga Pascual, Tita Bacnor, good morning. Robert Malto, a true worshiper shall live with faith, be faithful spiritually. Kuna na, amen. Kuna naman ni Tita Arlene, Mylene, kuna na Jackson Tablak, Sir Ingracia, Cesar Matt Sanchez, good morning kada kayo, amin. Maribik Aliaga, amen. God bless everyone. Thank you po for the message of life, Pastor. Catherine Kinsay, kay Jeremias Miguel, Jinky Racal, Rowena Agite, amen. Hallelujah. Thank you, Pastor. Iti ka and share iti dating biyag makapnag talaga iti sa sao iti apo. Happy weekend everyone. God bless.
Romel de los Santos, God bless Pastor. Thank you Lord. Kung na sumisinyas na ni Josen. Kurang ti oras tayo. Alam mo, nagyawan ako man ka sa itilas o titalo pulong minutos ngayon kay panaki addaman ng kanya. Kat agkikita tayo man iti tunulunis kabsat reminder kat aming masaksakupan iti Northeastern Luzon District Council of Assemblies of God. Maadan tayo iti Mission Convention kakabsat mangrugi intunu Lunes iti rabi aging gana iti Martes iti rabi. Alawan kakabsat pumakadaman ng tinakan kakabsat iti Apo Lawrence Salazar na imbangal daw iti Biyernes. Happy weekend. Tinamnama, mangtatang akin inanama, dagit isa sa iti Apo. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy Salumbides. Ito ang 1143 DZMR